Horas ma dihita saluhutna. Adorang somar saur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu do dame na sian di bata ama dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe terpuk jamita di partangyangan di bagasan tikion tarsurat do di pesalmen 20 ayat sada sahat tu dua. Ujaha majo isi ni terpuki tu tonga-tongata. Laos tepeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Tuhodo au juju ali jahuba partano batu aku. Unang sai sipo manudaliau asa unang au mulutung lau sipo manudaliau dusun halak akan manuruk tanoman. Sai tangi homa suara ni soba-sobaku molu mangangguhi au tuho molu hu paherbang tangaku tubilut ni habadiomu. Ima sahakna dongan saha persiaun di bagasan tuhatta Yesus tangiang ido dalatta lahu makatai manang berkomunikasi dohot debata marhite napasahaton pamujiota dohot akapangiduata tu debata jaladakolani tangiang lau sededala duitong diakana persea lahu manangihon suara ni debata tu partodiota dohot marguguihon haporsiaota. Asa tung macarikot situtudo tangiangi di nguluta. Siala rikokna polado didok Martin Luther. Ima sahalak tokoh reformator ni huria ujui. Ia tangiang tudus dui tuhosa di nguluta si genupari. Taboto do tutu rikok ni hosa te. Molo somar hosa behita berarti sudah berpulang kepada yang maha kuasa. Lapatanna ngamati be. Jadi tada nina mangulu do pehita ikon namar hosa do. Songonima rikok ni tangiangi di hak Kristenota. Sialani i didok Martin Luther do. Ia tangiang ido hosa ni partodiota. Lapatanna tadana mangulu dope partodiotai dan bui lepas nguluta siat tangiang. Dongan saha porsiaun songodido najupak kita nang dingulu ni parpesalmenon ima si David. Daktar sirang nguluna siat tangiang. Jala diturpukon jujudo ibana tu Jahuba di bagasan tangiangna mengaluhon parsorionna huhut mangido pangurupion ni Jahuba. Jala tung harap situtudo rohana paluau ni debata ibana sian parukilon nai pola didok ibana di tangiang nai unang sai sipo manudaliau. Lapatanna sihol situtudo rohana anggiat ditangihot Tuhani jujunai manang alu-alunai. Molope songoni padohan ni sidapiti dang napola mamaksa Jahuba ibana disi. Alai ima patuduhon babua pola Jahuba do pos nyerohana natup paluahon ibana sian parukilon nai. Molo Jahuba na paluahon ibana dusun halak na manuruk tanomat do pakilalaanna manang managam hamatian. Alani ima mangilik ibana tu Jahuba didok say tangihom ma suara ni soba-sobaku molo mangangguhi atuho molo hu paherbang tangaku tubilut ni habadiomu.
dengarkanlah suara permohonanku apabila aku berteriak kepadamu minta tolong dan mengangkat tanganku ke arah tempatmu yang maha kudus. Songonima sihol ni roha ni parpesal menon. Di bagasan tangyang nai mangelek huhut berserah diri do ibana anggiat ditangihon Jahoba. Do masa porsiaon ahado nanaing idota siat turpuk jami taon. Sian pengalaman ni parpesal menon disungguli do tuhita taringot turikot ni namartangiang asa totong taraduti parsaoran narosu dohok debata merhiti akatangyakta songon nauk tinaringotan nakaning dusun hosa do tangyak tai diha kristenota mulu dusun hosa manang nafas do tangyangi gabiak kasih partangiang mahita unang marsangga-sangga manang holan ditiki tertentu asa martangiang alai ikut diganuk tiki do dak cukup rupaning na martangiangi hola ditiki lahomangan manang dak hola ditiki tabu lopan baru martangiang HP ditiki menu biasa lopan nai sopola lau rohana julu martangiang HP mulu jagal lopanna gabi martangiang sarupa doi ditiki partangiang sektor manang di partangiangan week mulu dipada diperjabu rupaning marsipanganon somalna saya julu martangiang do jala sipata ulu di pasahat tu perhaladu lahu manangyakon ipe asamangan alai mulu lapet manang kue do dipada diperjabui ulu do sepola julu martangiang ngapitor sialang natupama hita ninna ima juru paning taringok nina martangiang ulu do sifata mamering tabuni lopan manang marsangga-sangga dungi adong dotong nadiba mulu martangiang julu mamering inganan mulu pas mangat dilapuni halak kita do rupaning saya julu martangiang dibana ipiasa mangan HP mulu di warung ni halak yudo apalagi mulu pas musi holas sahalakna pitor di pokok do idahan nei sejulu martangiang buha kamanginang adok kia hita na mengalami si songoni mulu adong tadok madi bagasa rohata ngasai be olak ni alai gabiak kasih partangiang mahita sopola mamering tabuni lopan manang mernida inganan ido tadana na mangulu dope todi ha kristenuttai donga sa porsiaon laos songonima nang di perdalanan linggulut taun ala totong dope iku mengadupi ragam ni paraloan nguluttai lumobi mengadupi akan apa holakon ngulutta siad debata ima akato dihahulumun ni portibion akka hagiot dohot akka uti-utian ni sibolis sayjuk dope akkai ro manait ngulu ni hita jolma asa holang manang dau siad debata alai disima rikot akana porsiai naik totong dungo martangiang ai jupangan gugu dohot hamonangat do ngulutta mulu sa ingot martangiang tu debata dibaheni tahabur juhum ma padimudimun parsaurata dohot debata merhite tangiakta songon parpesal menon di bagasan bulus nyerohama talopit tangatta dia dupan ni Tuhani pangidu ma si pangidomu sian haporseaun na marsitutu tu Tuhani ingok ma hata ni Tuhata Yesus na maddok sai na majalo do nasa na mangidu sai na jupangat do na mangalului sai na ukavod do
dina manutuhi atong haburjuhum ma martangiang. Amin. Martangiang mahita. Mulihat ma ali Tuhan dihatam no kubigehami. Totong ma tugu-tugu ngulu nami asa boy hulahu kami khobar tuhatami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.